Ɲiŋ dindiŋolu maŋ Ala loŋ burayi, i maŋ Ala kanu burayi, i be ɲiŋ kuu sifaa taamandi la ɲaadii? Wo le ye a tinna a jarita moo ye i maaneenee baake. A ɲaa wo ɲaama, sila wo sila la, puru i kana maabee ɲiŋ beŋ siifaalu la. Moo maŋ kuwo meŋ loŋ, a buka a kanu noo. A buka a kanu noo muk. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, kabiriŋ a dewuta Makka fo a maŋ baluu noo jee kotenke. A dewuta baake. Wo saŋo, a ye wo saŋo toolaa Amul Husni. Sunu saŋo, jaakaaloo saŋo, dewoo saŋo. A bataata baake. Kaatu, Kiilaa bataata Makka ɲaa wo ɲaama sanji 10 kono. A ye kuu fula le soto nuŋ mennu ye a garanti. Wo kuu fuloolu kummaayaata Makka saatee kono baake. Kuu foloo foloo, wo lem a wuluu faa miŋ ye a loŋ ko, hani a maŋ a wuluu a jaatoo to, bari a niŋ a wuluu faa benta baakiliŋ faakiliŋ. Wo lem Abu Talib. Abu Talib ye a garanti saatee kono baake. Abu Talib maŋ duŋ misilimeyaa kono de. Bari wuluwo aniŋ karafaroo, wo ye a tinna a ye Kiilaa garanti, sallallahu alaihi wasallam. A ye a maakoyi fanaŋ. Kiilaa be dewu wo dewu kono doroŋ a niŋ Abu Talib. Hani i nene taata fo Kiilaa aniŋ Abu Talib, niŋ Abu Talib baadiŋolu bee, Makka saateelu ye i funtindi Makka kono. I taata saateelu dende la de, Siibu Abi Talib. Ka taa kuyaŋolu loo jee, ka tiriliisoolu loo jee, ka sabati jee. Sanji 2, doolu ko sanji 3. Niŋ i ye Makkankoo kontoŋ, a te i joo la. Makkankoo te tambi la le, a ye i kontoŋ. Makka kunfaalu, i buka haaɲi i ye duŋ jee, saka ka feŋ saŋ jee. Itolu ka feŋ wo feŋ waafu, Makka diŋo te a saŋ na. Labaŋo konkoo ye i batandi, fo i ka yiri jamboolu le kuntu ka a faliŋ. Makka saateelu ka sii le nuŋ suutoo, i be siiriŋ saatee kono, i ka Kiilaa la baadiŋolu moyi, dindiŋolu ka kumboo ɲaamiŋ, a ye a tara feŋ buka i kumbondi fo konkoo. I si a je i bee ye kaakaa ye jele kontaanoo kamma. Abu Talib ye ɲiŋ dunoo bee taa Kiilaa ye. Bari wo ɲaa wo ɲaama a maŋ duŋ misilimeyaa kono de. Niŋ i ye misilimeyaa korosi, i te a loŋ ko ate lem tooɲaa diinoo ti. Niŋ faasaaroo diinoo lem, baadiŋyaa diinoo, then Abu Talib si duŋ jee. Bari Abu Talib, misilimeyaa maŋ ke a niyo ti. A ye Kiilaa jaakali nuŋ baake puru a ye duŋ misilimeyaa kono. Labaŋo Ala ko a ye ko siinoo, ɲiŋ kana a tinna i te suutoo siinoo la. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. I te kanuntee tilindi la noo, Ala le ka moo kandandi, miŋ ye a loŋ ko a diyaata a ye. Niŋ moo ye jaŋ korosi, i si juru kota baake, i ka sali, i ka suŋ, i ka jakoo bo. Wo koolaa, i ye karamoo ɲini, meŋ ka Ala niŋ Kiilaa yitandi i la. Bari karamoo miŋ ye a loŋ ko, daajiyo doroŋ wo le be i niŋ a teema. Daaji fayoo dammaa wo le be i niŋ karamoo teema. N si hakkiloo tu wo to baake. Wallahi n si hakkiloo tu wo to baake. Karamoo miŋ ye a loŋ ko daajiyo dammaa le be i niŋ karamoo teema. Wo le ɲiŋ ti ali be beŋ na doroŋ, ali ye ali buloolu fenke. Ali ye taa. Ɲiŋ ne mu karamoo ti. Saayiŋ n be ɲiŋ jamaanoo meŋ kono, ɲiŋ ne mu karamoo kummaayaariŋo ti. Wo le jarita saayiŋ moo ye boosolu luwaasi. Wo le jarita saayiŋ moo ye kuu wo kuu ke puru ka taa i waliŋ. Niŋ i taata doroŋ, i ye i buloo tiliŋ. Niŋ i ye i buloo tiliŋ fanaŋ, ite buka junuba kafaroo daani de. I buka wo daani, i hakkiloo te wo to faŋ. I buka tiliŋo daani puru Ala si i tilindi. I buka kandoo daani puru a si i kandandi. I buka arijana daani. I buka saayaa daani miŋ ye a loŋ ko a be tara la liimaaniyaa kaŋ. I buka saayaa la sooneeyaa fanaŋ daani. I buka kaburu kuwo la diboo aniŋ a la dewoo fanaŋ daani, Ala ye a sooneeyandi moo. I ye a loŋ i ka muŋ ne daani? Jaata sawoo, siimaayaa, harijee firiŋo, naafulu baa, aniŋ palaasi baa. Saayiŋ wo le mu haajoolu ti. Misilimoolu la haajoolu saayiŋ, wo le mu jaata sawoo, siimaayaa baa, harijee firiŋ baa, daraja baa. Wo le mu bee la haajoo ti saayiŋ. Ali a korosi doroŋ baadiŋolu. Niŋ i be duwaa la Omar Bun ye. He Omar Bun, Ala maa i sona jaata sawoo la. He, Ala maa i siimaayaa la, amiin. He, Ala maŋ ke la kanda joŋo ti, amiin. He, Ala ye n so arijana kallankee la, amiin. He, Ala maŋ n sona harijee firiŋo la, amiin. Haa, wo ka wara le. Wo amiin ka wara le. Niŋ i ko harijee firiŋo doroŋ, i si a je a maarii ko amiin. Wallaahi, harijee firiŋo. Alkuraanoo le ka tooɲaa fo. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Mansa Tallaa ko alitolu le ye duniyaa kanu. Hadamadiŋo, alitolu le ye duniyaa kanu. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Ko alitolu le ye duniyaa kanu. Bari wal akhiratu khayrun wa abqa. A ko niŋ ali ye alaakira loŋ nuŋ, Mansayaa meŋ bi jee, kaatu nte le ŋa duniyaa daa, ŋa laakira daa. Feŋ wo feŋ meŋ bi jee, nte le ŋa a loŋ. Bari niŋ ali ye laakira loŋ nuŋ, ali si a loŋ ko laakira tiimee bi jee le to. Mansayaa bi jee le to. Sotoo bi jee le to. Niidiyaa fanaŋ bi jee le to. Kaatu kuu maŋ haraam. Jaŋo ye a soto ɲaa wo ɲaama, kuu doo bi jee i si a fo i ye ko ɲiŋ haraamta le. Kuu doo bi jee i si maloo ka a ke. I ye a soto ɲaa wo ɲaama jankaroo si boyi i kaŋ. I ye a soto ɲaa wo ɲaama doo si i tooɲee. Naafulutii baa, miŋ ye a loŋ ko ate le ye a soto ka tambi Gambiyankoolu bee la. Fuwaari baa si a tooɲee noo fo ate suutoo si noo. Wallaahi, duniyaa ate mu niikuyaa kawdaa le ti. Fuwaari baa, a si i neŋ, a si i hasidiyaa fo ite suutoo si noo. Wallaahi, wo maŋ tara laakira. Wo maŋ tara laakira. على سرر متقابلين. Alkuraanoo ye wo le fo. على سرر متقابلين. Laaraŋolu faŋ ka ɲaatiliŋ ɲooyaa le ke. Lal ya dañuy jàkkaarloo. Lali waa aljanna day jàkkaarloo. على سرر متقابلين. Ɲiŋ kamma, niŋ i lafita kaari je la doroŋ, a ye a tara i ɲaa be a kaŋ ne. A te koola dii ɲoo la. Laakira, hadamadiŋolu bee le be ɲoo kanu la. Moo wo moo i si moolu kanu ka tambi i jaatoo la. Ka tambi i jaatoo la. Wo le ye a tinna jee le diyaata ka tambi jaŋ na. Niikuyaa te jee. Niikuyaa te jee. Niidiyaa dammaa le bi jee. Aniŋ fanaŋ, jaŋ, suboo le diyaata. Ŋa a miira, mee Jaɲkundankoolu te, jaŋ. M maŋ a loŋ ko i lafita a la le baŋ. Suboo diyaata ɲaa wo ɲaama, a ka fasi le. Niŋ ite ka suboo domo, kontoŋ, siimaŋo, daasaamoo, luŋ wo luŋ. Luŋ doo be sii la i ye suboo londi i ye, i ye tambi a la. A si i fasi. Niŋ i ka i laa laaraŋo kaŋ, ite te ka taa dulaa to. I ye a loŋ dahoo, ŋa a miira, feŋ maŋ tambi jee le, laaraŋ diimaa, i ye taa i ye i foɲondi a kaŋ. Wo diyaata ɲaa wo ɲaama, luŋ wo luŋ i be laariŋ, luŋ wo luŋ i be laariŋ. A nene be fasi la. Duniyaa ate maŋ diyaa. Kuu wo kuu keta i la hamoo ti jee, niŋ a meeta doroŋ a si i fasi. Bari wo maŋ tara aljanna. Aljanna, ate, i te kotoo la. Luŋ wo luŋ i la fonninkeeyaa ka kutayaa le. Kiliŋ, jankaroo te jee, i nene te saasaa la. Daajiyo, i nene te a fayi la. I nene te i nuŋo fee la. I te kamoo soto la jee, a te jee. Saayiboolu ko Kiilaa ye ko silaŋ, aljanna domoroo meŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko a buka baŋ, wo domoroo be taa la ɲaadii le? Kiilaa ko i ye ko, kirintiyo lem, aljanna kirintiyo wo lem a la kamato taa ti. Aniŋ ka tara. Taroo miŋ ye a loŋ ko ate le be diyaa la ka tambi karabaani jiyo la. A seeroo le be diyaa la ka tambi karabaani jiyo la. A ko i ye ko wo lem jaramutoo ti, aniŋ kamato taa aljanna kono. Ɲiŋ koridaa fuloolu i si kaaɲaŋ noo baŋ? I maŋ kaaɲaŋ, i maŋ kiliŋ. Ala maŋ bee solo a la yaa. Kaatu sooroo le ka moo samba jee. Aljanna, Ala la sooroo le ka moo samba jee. Ala la sooroo, wo le ka moo samba jee. Kiilaa le ye a fo de, n ka meŋ fo ali ye de. Bari wo kana a tinna moo ye i bulu fuloolu sitindi de, i te sali la, i te suŋ na de. N ŋa meŋ fo teŋ. Wo kana a tinna n ŋa saloo niŋ suŋo bula de. Wo kana a tinna n ŋa baadiŋyaa cakoo bula de. Aniŋ wululaa batoo. Wolu le ka ke saaboo ti i si loo noo safoo kono, miŋ ye a loŋ ko Ala ko, فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Wo saaboolu le ka a tinna i si tara kafoo kono meŋ, i la konti booɲaa, wo be ke la saraanoo ti doroŋ hadamadiŋo niŋ a maariyo teema. Saraanoo. Komi sanawoolu ka ɲoo sarandi ɲaamiŋ. Sanawoolu. I si a fo ko jaarankoolu niŋ ɲuuminkoolu. Kaabunkoolu niŋ kombonkoolu. Sanawoolu ka ɲoo sarandi ɲaamiŋ doroŋ, i ye jele, i ye janjaŋ. Mansa Tallaa ko niŋ a pareeta moo samba la aljanna, a be i konti bo la wo le ɲaama. A be i konti bo la wo le ɲaama. Kiilaa ye a fasari hadiisoo kono, sallallahu alaihi wasallam. A ko moo la baaroo buka a samba aljanna. I ko a ye ko hani ite? A ko hani nte. A ko hani ate faŋo, a la baaroo te a samba la noo aljanna. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna Kiilaa ye wo fo? Wo le ɲiŋ ti ko, aljanna tiimee meŋ bi jee, aniŋ mansayaa meŋ bi jee, moo te wo dookuu la noo. Hadamadiŋo le maŋ a dookuu noo. Wo le ye a tinna Kiilaa ye wo fo. A ko moo wo moo dunta aljanna, i si malu. Niŋ Ala la balafaa dammaa le ye i dundi jee, i si malu. I la dookuwo warata ɲaa wo ɲaama, i si malu. I si a fo ko yaara faŋ nte maŋ tus ke. I si wo miira. N ko, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a la wo bataa koolaa, a niŋ a baadiŋolu wuloo kono. A naata muruŋ, I naata a murundi. Kaatu labaŋo kuwolu le duuta. Fo moo doo wulita a ko, Muhammadu la ɲiŋ bataa a niŋ a baadiŋolu daalu, m be feere ke la a ye baŋ. Kendiŋo maŋ ke, a maŋ ke misilimoo ti de. Bari a ye a je ko kiilaa sanawo le mu. A binkilee ye kiilaa wuluu, kendiŋo ɲiŋ. A ko tooɲaa, tooɲaa, Banu Zahrata. Banu Zahrata ka kinoo domo. Banu Abdul Muttalib aniŋ Banu Hashim buka a domo, wo maŋ ke tooɲaa ti. Banu Zahrata ka musoolu futuu. Banu Hashim aniŋ Banu Abdul Muttalib, i buka musoo soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ, wo nte tooɲaa ti. Kaatu mama kiliŋ ne. Wo nte tooɲaa ti. Wo kamma la m be feeroo taamandi. A wulita suutoo. I ye a loŋ suutoo, ate mu waatoo le ti meŋ kaabakuyaata. Suutoo, moo si sila a la de. Kuu jamaa ka topatoo suutoo le to. Suutoo, wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, والليل وما وسق. والليل وما وسق. N kalita suutoo la a niŋ a ye meŋ muura. Waatoo le meŋ garawta baake. Kuu jamaa ka dabari jee. Hani sumbaalu suutoo le ka wuli. Wallaahi. Suutoo le ka wuli. Kendiŋ kiliŋ ye a fo n ɲe. Serunkoo. A ko n ɲe ko n taata Guinée Conakry. Ŋa accident o je jee, a jawuyaata baake. Ko n ɲe ko sumbaalu le siita fo duu talaa. I ye Land Rover le wulindi. I ye a loŋ wo suŋo mu sumbaa le ti, suŋo meŋ ye Land Rover soto. I ye faŋ armé fanaŋ. Ka ke ko soojaroolu. I bee niŋ kidoolu moo wooro. Kidi keesoolu fanaŋ be Land Rover kono. I ye a loŋ wolu ye moo woo moo attaque i si i suuɲaa le. Kee kanaŋ wooro meŋ ye a loŋ ko i bee niŋ kidoo. Anduŋ kidi keesoo fanaŋ te baŋ na i la motoo kono. Bari Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko ate le mu Sul Quwwatil Matin. Ate le ka a fo ko, إن بطش ربك لشديد. A ye i bula le fo i la motoo seleta fo konkoo to doroŋ, i naata jurumoo bankoo kaŋ. I bee la kuŋo teyita. Wallaahi, Ala maŋ soŋ i ye moo tiɲaa. إن بطش ربك لشديد. Ala yanfoo warata de. Bari waati doo bi jee fanaŋ a ka saŋara de. Waati doo bi jee fanaŋ a ka saŋara baake. A ka saŋara baake. Wo bee keta suutoo le. Suutoo ate kuu baa le mu a ti. Mansakee la sotoo, jamaa jamaa a ka ke suutoo le ti. Waliyoolu la sotoo, suutoo. Ala la moo baa la sotoo, suutoo. والليل وما وسق. والقمر إذا اتسق. Mansa Tallaa kalita suutoo la. Kendiŋo wulita suutoo waatoo la. Kaari, meŋ be keriŋ, hani i maŋ a kalamuta? Ŋa a kalamuta, wallaahi, m maŋ feŋ ne noo jee. A ko a ye ko nte be wuli la le, i be n maakoyi la baŋ? Ŋa general meeting o kumandi Makka saatee bee ye beŋ. Niŋ n diyaamuta, i be n support la le? Haa ko. Nte maŋ haaɲi ka diyaamu, bari niŋ ŋa diyaamu la jee, m be a support la le. Ŋa i soto le, haa, woto tenkuŋ jaŋ. A ye a kele fo, a ye 4000 soto saatee kono, a naata a keta 5000 ti. A naata general meeting kumandi. A ko moolu ye ko ali ye Muhammad bula, Abu Talib, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, i be kasaara la, alitolu be baluwo la jaŋ. Wo si beteyaa noo? Ali be koloŋolu jiyo bii la, itolu te a bii la. Ali be Zamzam jiyo miŋ na, itolu te a miŋ na. Abdul Muttalib diŋo, ate Zamzam jiyo miŋ na. Wo mu tooɲaa le ti. Ali be musoolu futuu la, itolu maŋ musoo soto noo. Ali be maani bootolu domo la, itolu te domoroo ke la noo. A ye wo fo doroŋ, a siita doroŋ, Abul Bakhtari ibn Hisham wulita, a ko a ye ko i ye tooɲaa fo. Wo siita doroŋ, Sam'atu wulita, a ko a ye ko i ye tooɲaa fo. Wo siita doroŋ, Adi ibn Hatim, Adi ibn Abdul Muttalib wulita, a ko a ye ko i ye tooɲaa fo. Abu Jahal ko i ye ko, إن هذا مكر بالليل. A ko i ye ko, ali la ɲiŋ, ali maŋ ɲoo je jaŋ de, ali ye ɲoo je dulaa kote. Moo jawu baa le mu a ti. Abu Jahal. Ate le kaafiriyaa saŋarata. Wallaahi. Ate le kaafiriyaa saŋarata baake. Hani niŋ i ye Alkuraanoo karaŋ, i ye a je a diyaamuta Abu Jahal la ɲaamiŋ, aniŋ a diyaamuta Firawuna la ɲaamiŋ, i ka a je i janfata ɲoo la baake. Firawuna la diyaamu ɲaa le ka sooneyaa ka tambi Abu Jahal la diyaamu ɲaa. Muŋ ne ye wo saabu? Kuu dantaŋ ne ye wo saabu. Firawuna, a hiiranteeyaata Annabilaa Muusaa la sanji 30 a be a daaɲiniŋ na. Sanji 30 a be Muusaa daaɲiniŋ na. Sanji 30. Muusaa be Firawuna la neemoo kono. Bari Abu Jahal, kabiriŋ kiilaa wuluuta fo luŋo meŋ Abu Jahal boyita Badar keloo to, i ye a kannatayi jee, A nene maŋ Kiilaa kanu hani jaajee kesoo. Allahu akbar. A nene maŋ a nafaa hani jaajee kesoo. I nene maŋ beŋ fanaŋ a maŋ Kiilaa niyo kuyandi. Wo hani kabiriŋ Ala maŋ a kii i be wo le ɲaama. Ŋa kitaabu kiliŋ je, a ko kaari ko n nene ŋa Kiilaa je, a la fondinkeeyaa waatoo. A niŋ moo doolu be siiriŋ, Abu Jahal niŋ moo doolu be siiriŋ. Abu Jahal be pankeetoo niŋ ɲiŋ feŋ meseŋolu, n si a fo noo ko pankeetoo niŋ mintoolu, minti. A be wo janjaŋ na a la moolu kaŋ, ka a fo i ko ali a juubee, nte la kafoo be teŋ ne. Faŋ wara moo le mu a ti ɲiŋ na. Moo le mu a ti ɲiŋ na, al-mutakabbir. Faŋ wara baake. Nte la kafoo ka ɲiŋ soto le, a ka Kiilaa, wo tuma a ka Kiilaa la gaaruwaa le, a ka wo le teeniŋ. Kiilaa niŋ a la kafoo meŋ, Kiilaa meŋ a maŋ feŋ soto. A ka domori feŋ diimaa le janjaŋ a la fenkoo ye, turuboo ye, a la tiimoo. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, feŋ te a bulu, bari ate fanaŋ, wo tumoo kambaanoo le mu a ti. Kabiriŋ a ye Abu Jahal je a ka wo ke, ate fanaŋ naata tamaree juwolu miŋ ye a loŋ ko i be a fandiŋ na koridaa kono i be jaariŋ. A ka wo le muta, niŋ a ye a jiijaa doroŋ, i si tamareelu je a be boyi la bankoo kaŋ. Tamaree mooriŋolu. I si a je, niŋ a ye a jiijaa doroŋ, i si a je tamaree be joroŋ na. I si a je a ye wo koo, a ye a fudi, a ye naa. Wo tamaree ka diyaa ko liyo be ɲaamiŋ. M maŋ a loŋ fo arijana tamaree le mu baŋ. Nte ŋa a miira arijana tamaree le. Wallahi, la shakka fi. Wallahi. Abu Jahal be a janjaŋ na jaŋ, ate fanaŋ be a janjaŋ na jaŋ. Yaara fa i be tara la wo le ɲaama fo janniŋ alkiyaama loo luŋ. Abu Jahal moo jawu baa le mu a ti. Mutakabbirun jabbar. Jabbar. Wo le wulita. A ye ɲiŋ kumoo fo. A ko i ye ko ali maŋ ɲoo je jaŋ, ali ye ɲoo je suutoo le. Bari, wo ɲaa wo ɲaama, ɲinnu, a ye a tara alifaa baalu le mu i ti saatee kono, i ye meŋ fo wo le keta. I ko ŋa kitaaboo meŋ safee nuŋ, ka baadiŋyaa kuntu, n niŋ Muhammad niŋ a baadiŋolu teema, ŋa a dundi Kaaba kono, ŋa a soroŋ, ali ŋa taa a bondi, ŋa a fara. I ye naa muruŋ saatee kono, saatee diŋolu le mu i ti. Hani a tara n na diinoolu maŋ kiliŋ, saatee diŋolu le mu i ti. I d'accord wo to. Janniŋ ali be daa yele la, ali si wo kalamuta. Anduŋ i ye a soroŋ ne moo buka duŋ jee. Muhammad ye wo loŋ ɲaadii le? A ko Ala le ye a fo a ye. Anduŋ Ala le ye a fo a ye. Sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib ko a ye ko niŋ i ye faniyaa fo, n be i dii la i baadiŋolu la de, anduŋ niŋ ŋa i dii i la i be i faa la de, a ko a ye ko i si i dii n na. Baabaa ye a bee le domo, fo ke dulaa dindiŋ a ye wo le tu jee, wo leŋ kabiriŋ i be leetaroo safee la, i ye a foloo niŋ bismika Allahumma. Wo Mansa Tallaa too de, baabaa maŋ wo maa. Bari baadiŋyaa kuntoo be daa wo daa, baadiŋyaa, baabaa ye a bee le domo. I ye a yele, i ye a tara Kiilaa ye a fo ɲaamiŋ, a tarata wo le ɲaama, sadiqul masduq. Sallallahu alayhi wa sallam. A kuwolu tarata wo ɲaama. A kuwolu tarata wo ɲaama. I naata muruŋ. Bari i naata muruŋ doroŋ, wo saŋo kono, a maŋ mee, Abu Talib meŋ moolu bee manuta a la, moolu bee silata a la, kaatu alifaa le mu a ti, a faata. Janniŋ i be karoo soto la, a la musoo meŋ ye a bambu nuŋ, meŋ keta Khadijatu bintu Khuwaylid, miŋ ye a loŋ ko Makkankoolu bee le silata a la. Hani a tara i maŋ maa a la, bari i silata a la. Kaatu naafulu tiyo meŋ ka a la naafuloo dii, moolu ka sila a la le. Moolu silata a la. Khadijatu, a nene keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, ate le ye naafuloo soto ka tambi moolu bee la. A naata hiinanteeyaa fanaŋ. Niŋ i naata a si marsandisoo dii i la, i ye taa saafaaroo la. Niŋ i naata i ye feŋ wo feŋ soto, ali si a talaa. I ye a loŋ wo maarii moolu te haaɲi la a la. Anduŋ, ate le mu Kiilaa la nomoɲoo ti, wo kamma la a ye Kiilaa defes, a ye a maakoyi baake. A ye Kiilaa maakoyi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi, yaakamoo le mu a ti. Waaw. M baadiŋ musoolu, ali si hakketu ɲini, alitolu le ye n wuluu. Bari, janniŋ ali be civilisation koteŋ juubee la ka a dundi ali kono, waaye ali Khadijatu la civilisation ɲininkaa, ali ye a ŋaaba. Janniŋ ali be wandi civilisation taa la, ali la diinoo barumaa la civilisation, wo le naa Khadijatu bintu Khuwaylid, ali a ɲininkaa ate ye muŋ ne taamandi a niŋ a kee teema, waaye ali ye wo ke. Niŋ ali ye wo ke, a ye meŋ soto duniyaa kono, fo a too te tuutuu la muk, i ye kee too fo daa wo daa, i si a too fo. A diŋolu barakata fo janniŋ alkiyaama loo luŋo, a la lasiloo. Fo janniŋ alkiyaama loo luŋo la, i si a je ali ye wo soto. I si a je ali ye wo soto. Bari n na ɲiŋ hadaratul jadida. Araaboolu ka a fo a ye ko al hadaratul jadida. N na baadiŋ doolu ka a fo a ye ko modern civilization. Ɲiŋ modern civilization a be hadamadiŋo kasaara la. Wallahi. Bii civilisation meŋ be taama kaŋ, a be hadamadiŋo kasaara la. Niŋ n lafita ɲine la, n be daameŋ to, ali si a fo n ye. Kaatu n lafita jaŋ maa la domandiŋ. Bii civilisation meŋ be taama kaŋ, Araaboolu ka a too la al-hadaratul jadida. Tubaabu doolu ka a fo ko modern civilisation. A keta kabakuwo ti. Civilisation miŋ ye a loŋ ko Jawo. I te tonniŋ. Musa Jawo wo le mu i too ti. Bari n te taa fo la i ye ko Musa kotenke, Mister doroŋ walla Moïse. Mister Jawo. Wo le mu civilisation, modern civilisation. Mister Jawo. Aduŋ ite too mu Annabilaahi Musa le. A si ke noo ko i la wo too, a si a musee kandi ɲoo saŋ i ye taa aljanna. Kaatu ŋa a je kitaaboo kono, i ko kabiriŋ Haruna, Annabilaahi Musa fandiŋ ne ye a wuluu, Haruna. Ŋa a miira moo jamaa le ye Haruna moyi. A ye naafuloo le soto miŋ ye a loŋ ko mangasinoo caaboolu, kee kafoo buka a duni noo kuliyaa kamma. Wo naafuloo siyaata baake. Wo kamma a faratita. Ate le moo foloo ti meŋ ye festival mondial dadaa. Festival, ali ye a loŋ? Ali ye festival loŋ? Moo doolu ye festival loŋ ne ko. N maŋ wo fo, nte maŋ wo fo. Nte maŋ wo fo. Mister Bojang kay festival le fo. N maŋ wo doo fo. Festival, wo lem hadamadiŋolu ye beŋ. Hadamadiŋolu ye beŋ, keelu niŋ musoolu ye beŋ, feŋ te haraam la. Wo lem festival. Wo lem festival. Wo le ye a tinna moo foloo meŋ ye a ke jaŋ, wo tuma ntolu be karaŋo la, a ye a too la Festival mondial des arts nègres. Moo doo ko a ye ko hani, Festival mondial des arts nègres le. Festival mondial des arts nègres, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo fiŋolu la aadoolu ka wo yitandi ɲoo la. A ko a ye ko hani, moo fiŋolu la daajiki kuruŋolu ka a yitandi ɲoo la. Kendiŋ doo ye a jaabi, a ko a ye ko Festival mondial des arts nègres. Wo le moo fiŋolu la aada kuruŋolu ka a yitandi ɲoo la. Omar Bun maŋ musoo soto, walla a ye musoo soto a be baseŋ ne, a ye a tu jee, i ye a bendi Birikama jaŋ walla jaŋ, a niŋ wandimbo si kotaŋ, i ye lookuŋo soto jaŋ, i be liŋo naatoo miŋ na, i be suboo domo la, i be muŋ ne baara la? Jeenoo le ke la. Wo le ye a tinna kendiŋo ko a ye ko, a maŋ ke Festival mondial des arts nègres, des arts nègres le. Wo le i la kuu kuruŋolu, i la noo, i la daajika nooriŋolu, ka a yitandi ɲoo la. Wallahi wo le. Haruna le mu hadamadiŋ foloo ti meŋ ye festival ke. Haa, kabiriŋ a ye festival ke, Musa ko Ala ye ko, he, ɲiŋ wo de nte le ŋa a karandi londoo la meŋ ye a tinna a ye naafuloo soto. Bari saayiŋ a la kuwolu danna tambita ko, a be n na mantoolu bee kasaara la. Mario, n lafita i si bankoo yaamari a ye a kuluŋ. Mansa Talla ko, فخسفنا به الأرض، فخسفنا به وبداره الأرض، فخسفنا به وبداره الأرض. Keta kabakuwo ti. N ka a miira ko bii kuwolu mennu ka ke, bii le wo sotota. A ye a tara a kotoota le. Wallahi, hadamadiŋo le be wo ɲaama. Kunuŋ kuwolu le, n ka wo le saata teŋ, n ka wo le seyinkaŋ, n ka a miira ko bii civilisation le ye a naati. Haruna le moo foloo ti meŋ ye festival ke. Haruna aniŋ bii teema, Haruna niŋ bii teema sanji 6000, a ye a sii le. Woto festival maŋ ke bii kuu ti. Ala ye a halaki. Wallahi, فخسفنا به وبداره الأرض. Musa, alayhi salatu wassalam. Ala le ko a ye ko, n na kitaaboo meŋ jindi i kaŋ, n na kumakaŋo le mu, anduŋ nte la kumakaŋo seneyaata le. I si a safi walaa kaŋ, walaa miŋ ye a loŋ ko a be ke la sanoo le. Sanu walaa. Anduŋ Tawraata mu kitaabu baa le ti nuŋ meŋ a warata baake. Musa ko Ala ye ko, nte be wo naafuloo soto la mintoo le? Walaa miŋ ye a loŋ ko a bee be ke la sanoo le ti. N na ɲiŋ kitaabu baa bee safe jee, n be wo naafuloo soto la ɲaadii le? Ala ye Jibril kii, a ko a ye ko taa i ye kiimiyaa karandi a ye. Kiimiyaa, wo lem kulloo, kulloo londoo. Kulloo londoo. I ye Ala too fo, i ye ɲiŋ teepoo faliŋ doroŋ a ye ke diamond ti. A ko a ye ko taa i ye kiimiyaa dii a la. A ye a karandi a la. Kabiriŋ a ye a karandi a la, Musa ye wo londoo taa, a ye a talaa siidulaa saba. Doo a ye a dii a wo fandiŋ diŋo la, meŋ keta Haruna, a ye a karandi a la. Doo a ye a karandi Haruna la musoo, kaatu a baariŋ musoo le mu wo ti. Musa baariŋ musoo, Haruna ye wo le futuu. Haruna ye wo le futuu. Doo a ye a karaŋ, a ye a dii Haruna la. Ɲiŋ londoo, a maŋ soŋ ka a bee dii moo la. Hani bii, mooroolu ka wo taamandi le. Hani bii wo daajikoo mooroolu ka a taamandi. I si taa i ye bataa ɲaa wo ɲaama. Kulloo londoo a be a fara la teema, a ye kara kiliŋo dii i la, bari a te a bee dii la. Hani bii mooroolu ka a taamandi. Musaa ye wo le ke. Bari Kaaruuna naata ɲaameŋ baake. Kaaruuna ye a la musoo maanene, a ye a karandi a la suutoo laaraŋo kaŋ. Ate ye meŋ loŋ, i ye a loŋ saayiŋ a ye fula soto. A tuta kiliŋo la. A ye Musaa nooma, a durukotota ka a nooma fo Musaa ye a karandi a la. Saayiŋ a ye kiimiyaa londoo muumee bee soto. Wo le ye a tinna a ye naafuloo meŋ soto, hadamadiŋo te a soto la noo. Kaatu ate lafita a la ɲaameŋ doroŋ, a ka naa a kaŋ wo le ɲaama. A hadumuta baake. A lafita daayimonoo ye naa ɲaameŋ, a ka naa wo le ɲaama. A ka lafi a la kooreŋ ye jiidi ɲaameŋ, a ka jiidi wo le ɲaama doroŋ. Kaaruuna. Kabiriŋ Kaaruuna, laanatullahi alayhi, Ala be a tuurindi la bankoo kaŋ, a niŋ a la moolu. Moo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko moolu bee tuuninte fo i bee kasaarata, anduŋ a be Kaaruuna la moolu le kono nuŋ, ate maŋ tuuni. A be bankoo kaŋ. Musaa ko Jibril ye ko, ɲiŋ duŋ muŋ ne ye a tinna bankoo maŋ a kunu? I too de, n be wo le fasaroo kaŋ de. Puru i si a fo moolu ye ko i ka a fo i ye ko Musaa. I kana a fo i ye ko Moïse. I kana a fo i ye ko Mister. I ka a fo i ye ko Musaa. I ka a fo i ye ko Musaa. Musaa ko Jibril ye ko, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kendiŋo, ate be Kaaruuna la moolu kono moo kuruŋ baa, anduŋ hani kabii bankoo maŋ a kunu? Jibril ko a ye ko, Ala ko, niŋ i ye a je a maŋ bankoo yaamari a ye a kunu, a ye dendikoo meŋ duŋ, aniŋ ite ye dendikoo meŋ duŋ, i bee kiliŋ. I la dendika siifaalu ka diyaa a ye baake, wo le ye a tinna a maŋ a feŋ. Wo le ye a tinna a maŋ bankoo yaamari a ye a kunu. Wo to too ɲiimaa si moo nafaa noo ko. Too ɲiimaa. Niŋ Ala sookilaa baa, kaafiri baa, a la muluŋ-ɲooyaa Musaa la, wo le ye a tinna Ala maŋ bankoo yaamari a ye a kunu wo loo dulaa to. Wo to too ɲiimaa si moo nafaa noo. Wo le ye a tinna Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ali ye diŋo wuluu, kuu dantaŋ ali si wo ke. Niŋ ali be kullii la, ali si too ɲiimaa baa tomboŋ ali ye toora. Too ɲiimaa baa. Niŋ i keebaayaata, ali si i karandi fo i ye leetaroo safee noo. Diŋo, ka a karandi fo a ye leetaroo safee noo, farloo lem fo a kaŋ de. Bari ka diŋo bula, niŋ a be leetaroo safee la, a ye taa moo waliŋ. Niŋ a ye leetaroo soto, a ye taa moo waliŋ. Wo mu mantoora baa le ti. Farloo le. Kiilaa le ye a fo sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa, niŋ i futata musu ɲinoo la, ali si musoo ɲini le. Ko ɲiŋ wuluulaa niŋ a baluuta, niŋ a be baluuriŋ, i ye jaata sabo soto, i diŋo, i wuluu diŋo, i si loo a ye ɲiŋ kuu saboo la. Ɲiŋ kuu saboo la. A too ye ɲiiɲaa, i ye a karandi, fo a ye primary 6 baŋ. A ye safeeroo noo, a ye karaŋo noo. Saayiŋ i la hakkoo banta a bulu. A tuta a la hamoo la. Ate, a si ke lonnaa ti walla a ye taa meccoo ɲini. Bari ite la waajiboo banta le saayiŋ. Wo koolaa i si a maakoyi, waaye janniŋ a be wandidiŋo konomayandi la, i si musoo ɲini a ye. I si musoo ɲini a ye. Ɲiŋ ne waajiboo ti. Wo kamma la toolu, ali ŋa toolu ɲiiɲandi waayi. Niŋ ŋa a ɲiiɲandi, ŋa a tu jee wo ɲaama. Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fatimatu az-Zahra. Fatimatu al-Batul. Ala batulaa baa. Moo kende baa. Fatimatu konkota fo labaŋo a bata kuŋo ɲiŋ a nakita a koo kaŋ. Konkoo kamma. Suutoo ɲaajaa naafiloo kamma. A ye dookuwo ke fo a buloolu jaata. Fo labaŋo a taata a faamaa waliŋ. A ko a ye ko n faa, nte jaakalita le de. N faa, nte buka suutoo sii noo saloo kamma. Tilibuloo fanaŋ n buka suutoo ke noo dookuwo kamma. N faa, moo, i ka hadamadiŋolu meŋ janjaŋ ka i niilaa luŋ wo luŋ, i ka joŋolu mennu janjaŋ, joŋ 600, 700, i be a janjaŋ na moolu teema. Nte de, n buka kiliŋ soto jee meŋ si n maakoyi noo n na sinkiroo to, meŋ si n maakoyi noo tuurudulaa to, meŋ si n maakoyi noo n na jibilaa to. Moo muŋ ne ye wo saabu n faa? Ite solo hani a be ke la moo kiliŋ ti meŋ si n maakoyi baŋ? Kiilaa ko a ye ko, Fatimatu, muruŋ i ye taa dookuwo la. Muruŋ i ye taa dookuwo la. Hani Fatimatu a maŋ wasa. A maŋ wasa ko alkiyaama looluŋo, hadamadiŋolu bee be sii la le, i si bandeeroo wulindi i ye, i si a fo ko ɲiŋ ne musoo ti meŋ fisiyaata musoolu bee ti. Wo maŋ wasa. Ite wo soto la noo i ye duniyaa soto kati. Taa i ye taa dookuwo la. Fatimatu Zahra. Misilimoolu ye diŋo soto, A ye misilimoolu kumandi, i ye Allahumma saloo taa, a ye a kulli Kiilaa la sunnoo kaŋ, ka taa a ye ninsoo faa, a ye a toolaa Fatimatu la, dimmusoo. Wo Fatimatu le keebaayaata, a taata fo a keta sunkutoo ti, a ye a too yelemandi. Walla moolu ye a too yelemandi a ye, a diyaata a ye baake fanaŋ. I ye a loŋ i ka a toolaa ɲaameŋ? Wo Fatimatu, i ka a fo a ye ko F. Fatimatu. Fatimatu lem F. F daal, m maŋ a loŋ muŋ ne mu F ti. Niŋ tubaabu karannaa be jaŋ, a si a fo n ye F fasaroo mu muŋ ne ti. F. F la fasaroo mu muŋ ne ti. La ilaha, subhanallah, la ilaha, inna a'tayna, subhanallah, la ilaha, subhanallah. La ilaha, subhanallah, la ilaha, subhanallah, la ilaha, inna a'tayna, subhanallah, la ilaha, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, la ilaha, inna a'tayna, subhanallah, la ilaha, subhanallah. Subhanallah, la ilaha, inna a'tayna, subhanallah, la ilaha, subhanallah. Subhanallah. Subhanallah, la ilaha, inna a'tayna, subhanallah, la ilaha, subhanallah. Subhanallah. Subhanallah, la ilaha, inna a'tayna, subhanallah, la ilaha, subhanallah. Subhanallah. Subhanallah, la ilaha, inna a'tayna, subhanallah, la ilaha, subhanallah. Subhanallah. I ka a ye ko wuluwuloolu samba naŋ, walla i si ninsoolu samba n ɲe naŋ, walla ɲonkomoolu. A ye a feera, a ye sadaa daanoo ke, naafulutiyoolu ye a maakoyi, a ye a faŋ kuma ka a foroo le maati ko ite be jaŋ saayiŋ. Alkuraanoo ye a muta teŋ ne. Haa, kaafiroo daal wo le ka ke joŋo ti. Bari misilimoo ye ɲapi a ɲoŋ misilimoo kaŋ, i ye keloo ke, a ye a muta joŋo ti, a ko joŋo le mu a ti. M maŋ a je Alkuraanoo kono. M maŋ wo je Alkuraanoo kono. I ɲoŋ misilimoo, i ye ɲapi a kaŋ, i ye a kelendi. Haa. I ye a noo, i ye a muta, i ye a ke joŋo ti, i ko wo mu joŋo le ti. Haa. M maŋ wo je Alkuraanoo kono. Fulanjaŋo, i ɲoŋ misilimoo diŋo, i ye a tara wuloo kono, i ye a suuɲaa, i ye taa a waafu, a keta joŋo ti. Wata ite le mu suŋo ti, bari wo nte joŋo ti. Suŋo le mu i ti doroŋ. Bari wo nte joŋo ti. Waa, ite le mu suŋo ti, ite le mu moo kuruŋo ti. Ite meŋ ka a fo ko i mu feŋ ne ti. Wallaahi, ɲancoolu na teeroolu siyaata i koto, dennu be maa la jaŋ. Ite meŋ ka i faŋ ke ko ite mu feŋ ne ti. A ye a tara i mu suŋo le ti. Walla i ɲoŋ misilimoo be laariŋ a la buŋo kono. Suutoo baa, i ye naa i ye a la koridaa jani, a maŋ a loŋ a be meŋ ke la. Wuuroo be kuma la, i ye a la dindiŋolu jaasu. I ye i samba, i ye i waafu. Ɲiŋ ne ke la jawaroo la dookuwo ti. I ka ɲiŋ ne jamuŋ. Mori Keba, i ka ɲiŋ ne jamuŋ ko moo kendoolu le mu, kee kendoolu le mu i ti. I ye mennu tooɲee nuŋ, wolu mu joŋolu le ti. Wolu maŋ ke joŋo ti. Joŋyaa, kaafiriyaa le ka a saabu. Ali wo loŋ. Kaafiriyaa le ka joŋyaa saabu. Ɲiŋ na maŋ haaɲi ka ɲiŋ ne fo radiyoo to. Alkuraanoo ko, wa ma malakat, aniŋ feŋo meŋ a ye a mara, aymanukum, ali buloolu. Inna Allaha, Ala, la yuhibbu, a buka kanuroo ke, man kana, moo wo moo keta, mukhtalan, fanwaramoo ti, fakhuran, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko tiitarimoo le mu a ti de. Allazina, moolu meŋ, yabkhaluna, i ka bulujaa ke. Feŋo meŋ waajibiyaata i kaŋ, i ka bulujaa ke, i buka a ke. Wa ya'muruna nnasa, i ka moolu yaamari, bil bukhli, bulujaa la. Ite buka kuu ke Ala ye, niŋ moo lafita a ke la, i si a fo a ye ko, he, bari wo kuliyaata le ko. Wa ya'muruna nnasa bil bukhli. Wa yaktumuna, i ka nundiroo ke, ma, feŋo meŋ, atahumullahu, Ala ye i soo a la, min fadlihi, a la fisamanteyaa la. I ka a nuŋ, wo lem londoo aniŋ naafuloo. Ala ye londoo meŋ dii i la, i ka a nuŋ, i maŋ paree moo ye a loŋ. Ala ye naafuloo meŋ dii i la, i ka a nuŋ, puru ɲiŋ kamma i kana moo nafaa. Junube baalu lem. Wa a'tadna, ŋa parendiroo ke, lil kafirina, kaafiroolu ye, azaban, yankankatoo, muhinan, miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋo dooyaa de. Wallazina, moolu meŋ, yunfiquna, i ka depaasoo ke, amwalahum, i la naafuloolu, ri'a annasi, ka a ke moolu yitandiraŋo la, faŋ yitandoo. Wala yu'minuna, i maŋ toŋondi, billahi, Ala ma, wala bil yawmil akhiri, hani luŋ labaŋolu. Ko Makkankoolu aniŋ naafikoolu ka naafuloo bondi kene baa to, puru doroŋ moolu si wuuru i ma, moolu si i coocoo, moolu si i jamuŋ, wo dammaa le ye a tinna i ka a funtindi. Kaatu i maŋ liimaaniyaa Ala la, i maŋ soŋ ko alkiyaama looluŋo be keeriŋ, wo le ye a tinna i la kuu kendoolu bee i ka a waaɲaari. Mansa Tallaa ko wolu de, wolu mu saytaanoo baadiŋolu le ti. Wa man yakuni shaytan, saytaanoo keta moo wo moo fee, lahu, ate ye, qarinan, taaɲoo, fa sa'a, a jawuyaata, qarinan, taaɲoo. Moo wo moo ye saytaanoo ke taaɲoo ti, ay bari ite le ye taaɲoo jawoo soto. Faŋ yitandi moo nak, Ala ko saytaanoo taaɲoo le mu a ti. Wa maza alayhim, ey, muŋ ne be i ma? Wa maza alayhim, muŋ ne be i to? A be muŋ ne talaa la i bala, Mandinka kaŋo to? Wa maza alayhim, a be muŋ ne talaa la i bala? Law amanu, niŋ a tara i toŋondita nuŋ billahi, Ala ma, wal yawmil akhir, aniŋ luŋ labaŋo, wa anfaqu, i ye depaasoo bondi, mimma, feŋ na, razaqahumullahu, Ala ye i harijandi a la. Dennuŋ a be muŋ ne talaa la i bala? I ye liimaaniyaa Ala la, Ala ye harijee meŋ dii i la, i ka fendiŋ bondi jee, i ka a dii moolu la, wo be muŋ ne talaa la i bala? A te feŋ talaa la i bala, wo lem jaabiloo ti. La darara fihi. Wa kana Allahu, Ala keta mansoo ti, aliman, lonnaa ti, bihim, itolu ma de. Ala ko a ye i loŋ baake le. Inna Allaha, Ala, la yazlimu, a buka tooɲeeroo ke, mithqala darratin, jaajee kesoo ye a tee la, waranto meneŋ meneŋo ye a tee la. Darra daal wo lem feŋ dooyaariŋo. Komi niŋ i lafita keɲe kese kiliŋ bondi la jaŋ nuŋ, i be a je la nuŋ, i be a je la ko keɲe kesoo a dooyaata baake le. Wo lem darra. Kullu shay'in saghirin jiddan. Inna Allaha, Ala, la yazlimu, a buka tooɲeeroo ke, mithqala darratin, zarra ye a tee la de, wo lem jaajee kesoo ti. Wa in taku, niŋ a keta, hasanatan, ɲiiɲaa, fo feŋ dooyaariŋo, yuda'ifha, a si a jiidi ka taa fo siiɲaa 10. Ite ye feŋo ke miŋ ye a loŋ ko i ye a miira ko a dooyaata le, bari kuu ɲiimaa lem, a dooyaata ɲaa wo ɲaama, Ala be a lafaa la fo siiɲaa 10, a ye i joo a la. A dooyaata ɲaa wo ɲaama. Hani niŋ a tara i ye i ɲaa le fayi i wuluulaa kaŋ, i balafaataa ye, walla i ye i ɲaa fayi fenkoo kaŋ, tumarankee kaŋ, i balafaataa ye, walla sembentaŋo kaŋ, komi finkintelu be ɲaamiŋ, i ye i ɲaa fayi a kaŋ, i balafaataa ye, i ye a miira ko i ye kundiŋ ne ke, Ala be i baraajindi la le. Mithqala darra. Wa in taku hasanatan yuda'ifha. A si a jiidi fo siiɲaa 10 a ye i joo. Walla siiɲaa 700 a ye i joo. Muŋ ne ye a tinna doolu ka 10o soto, doolu ka 700 soto? Ŋaniyoolu le ka fata. Wa yu'ti, a ka diiroo ke, min ladunhu, ka bo a maafaŋo la, ajran, baraajoo, aziman, miŋ ye a loŋ ko a warata de. Ka baraajoo dii moo la miŋ ye a loŋ ko, waati doo bi jee moo buka wo kontee noo. Doolu la baara kiliŋ, i la dookuu, i la baara kiliŋ Ala ka i joo meŋ na, ajran aziman lem doroŋ. Baaroo meŋ warata, moo buka a kontee noo. Fa kayfa, a be ɲaadii le? Wo lem kaafiroolu la alihaaloo be tara la ɲaadii le? Fa kayfa, a be ɲaadii le duŋ? Iza ji'na, niŋ ŋa naatindiroo ke, min kulli ummatin, mantu wo mantu ye, bi shahidin, seedoo la. Waaw, kaafiroolu be ke la ɲaadii le, mennu ka i soosoo Muhammad? Niŋ alkiyaama looluŋo loota, fo mantu wo mantu ŋa a la seedoo naati. A la annabiyomoo, n si a ɲininkaa fo, ŋa i kii miŋ na nuŋ, fo i maŋ a fo ɲinnu ye baŋ? Wa ji'na, n si naatindiroo ke, bika, ite ma, ala haula'i, ɲiŋ moolu, shahidan, i ye ke seedoo ti de. Muhammad, kaafiroolu la alihaaloo be tara la ɲaadii le, niŋ ŋa joŋolu bee bendi dulaa kiliŋ, annabiyomoolu bee ye i la mantoolu seedeyaa, ite Muhammad, ite fanaŋ ŋa i kumandi, ŋa i ɲininkaa fo, ŋa misilimeyaa meŋ dii i la nuŋ, i ye a dii duniyaa dunkee la baŋ? I ye i la mantoo seedeyaa. Yawma izin, wo luŋo, yawaddu, a be hamee la, yawaddu, a be lafi la, allazina, moolu meŋ, kafaru, i kaafiriyaata, wa asawu rasula, i ye Ala la kiilaa sooki. I be lafi la nuŋ, لو تسوى, niŋ a tara nuŋ i si tembendi, لو تسوى, niŋ a tara nuŋ i si tembendiroo ke بهم itolu ma, الأرض bankoo. I si lafi nuŋ i ye i yelemandi, i ye i ke banku jurumoo ti, i ye i niŋ bankoo tembendi. Waaw. Suuratu Naba'i le ye a fasari. يا ليتني كنت ترابا. Wo le mu ɲiŋ ti. Alqur'aanoo ko القرآن يفسر القرآن. Alqur'aana aayoo le ka ɲoo fasari. يا ليتني كنت ترابا, wo le mu لو تسوى بهم الأرض. Niŋ a tara nuŋ, لو تسوى, niŋ a tara nuŋ i ye tembendiroo ke بهم itolu ma, الأرض, الأرض, ali ye wo le soto kara de. Do. الأرض bankoo. ولا يكتمون الله. I te nundiroo ke la Ala la, حديثا kacaa la de. A ko wo luŋo, nuŋ ti jee de. Ka a fo ko ŋa kuu fo nuŋ batu ŋa a nuŋ Ala ye, n na kiiti dulaa to jaŋ. Walla ŋa kuu ke batu ŋa a nuŋ. Hani, a ko nuŋ ti jee. ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا, alitolu moolu minnu ye a loŋ ko i toŋondita, لا تقربوا الصلاة, ali kana sutiyaa saloo la, وأنتم, a ye a tara alitolu, سكارى, ali be siirariŋ. Ko a la jiwo saaboo, kiilaa la saahiboolu doolu le ye ɲoo salindi, a ye a tara i be siirariŋ. Almaamoo ka meŋ fo a maŋ a loŋ. I ye a loŋ almaamoo meŋ ye doloo miŋ fo a siirata. Wo be ke la kawakuwo ti. A ka meŋ fo a maŋ a loŋ, a ka Alkuraanoo meŋ karaŋ a maŋ beteyaa. Seydina Umar naata kiilaa kaŋ, a ko a ye ko, i maariyo ɲininkaa, أن يبين لنا في الخمر بيانا شافيا. Ala ɲininkaa a si kuu koyoo fo n ye doloo to. A ye a tara ɲininkaa foloo le ye a saabaŋ, wo be Suuratul Baqara, n tambita a la. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Wo maŋ koyi. Seydina Umar ko kiilaa ye ko a fo Ala ye ko a ye kuu koyoo fo n ye fenkoo to, doloo to. Niŋ Alkuraana aayoo naata jii. Hani bii a maŋ koyi bari Alkuraanoo jiita. يا أيها الذين آمنوا, alitolu moolu minnu ye a loŋ ko i toŋondita, لا تقربوا الصلاة, ali kana sutiyaa saliwaatoo la, وأنتم, a ye a tara alitolu, سكارى, ali be siirariŋ. حتى تعلموا, ɲiŋ kamma ali si loŋo ke noo, ما تقولون, ali ka meŋ fo. Mee ɲiŋ temboo meŋ to moo kana doloo miŋ, sitiroo bi naa sii la. Sitiri saloo koolaa moo kana doloo miŋ, saafoo bi naa sii la. Saafu saloo koolaa, aniŋ safaa niŋ watiroo saloo koolaa, moo si doloo miŋ noo, kaatu janniŋ fajiroo, a be bo la i bala le. I ka a ke wo le ɲaama nuŋ. Subaa saloo koolaa, moo si doloo miŋ noo, janniŋ salifanaa, a be bo la i bala. حتى تعلموا ما تقولون. Woto hani bii doloo maŋ haramu. Hakkilituwo le bi jee, wo tumoo de. ولا جنبا, hani janaaboo. ولا جنبا, hani janaaboo fanaŋ de. Ali kana sutiyaa saloo la, a ye a tara ali mu janaabatiyolu le ti. ولا جنبا, hani ali si ke janaabatiyolu ti fanaŋ de. Ali kana sutiyaa saloo la. Saratoo lem nak. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ janaaboo be i la, i kana sutiyaa saloo la. Sarati, i be kendeyaariŋ ne. Niŋ i maŋ kendeyaa duŋ, ite buka jiwo maa noo. I ye a loŋ woto feere te jee. I be taymamoo le ke la, i la wo janaaboo kaŋ i ye sali. Tumoo meŋ na ite mu moo le ti meŋ buka jiwo maa noo kuuraŋo kamma. Walla i maŋ kuuraŋ faŋ de, bari jiwo le ti jaŋ fereŋ, a barakoo te i la fanaŋ i ye a soto noo pour ka i kuu. Wo fanaŋ feere te i la, i be taymamoo le ke la, i ye fenke, i ye sali niŋ saliwaatoo siita. Walla i ye jiwo soto, i si jiwo fanaŋ maa noo, bari saliwaatoo be ɲaamiŋ saayiŋ, niŋ i ko i be sali la, wo koolaa i ye naa, niŋ i ko i be kuu la, wo koolaa i ye naa sali, i be sali julu joo le ke la. Wo tumoo i be taymamoo le ke la, i ye sali. Taymamu saahibu wo ye sali. I si taymamoo ke janaaboo kaŋ, i ye sali, bari i be a ŋaniya la. ولا جنبا, a ye saratoolu le soto. I te a fo la doroŋ ko, moo buka sali meŋ janaaboo be a la. I ye i dayi. Hani saratoo lem. Maadaama waatoo maŋ tambi, waatoo maŋ sutiyaa baake, i maŋ kuuraŋ, jiwo sotota, a te daa la i ye sali wo ɲaama janaaboo be i la. Alkuraanoo ka wo le fo, ولا جنبا إلا عابري سبيل. Amira jee lem. ولا جنبا, hani a tara ali keta janaabatiyolu ti de, إلا عابري سبيل, fo niŋ ali keta taamalaa ti de. Niŋ ali keta tambilaa ti siloo kaŋ, wo lem niŋ ali keta taamalaa ti. Taamalaa le ka tambi. Moo wo moo tambita doroŋ, wo be taamoo kaŋ ne. Fo a ka taa daameŋ to a janfata le baŋ, walla a maŋ janfa bari, عابر سبيل, يعني المسافر. Wo le moo meŋ ka taama. Taamalaa fanaŋ de, wo de, wo fanaŋ si sali noo a ye a tara janaaboo be a la. Taamoo la mantooroo kamma. A moo la mantooroo kamma. حتى تغتسلوا, fo niŋ ali ye kuu de, niŋ wo nte, ali kana sali a ye a tara ali maŋ kuu de. وإن كنتم, niŋ ali keta, مرضى, kuurantoolu, niŋ a tara ali kuuranta le, أو على سفر, waranto ali be taamoo kaŋ, ali la salijiwo tiɲaata, walla janaaboo le be ali la. Ali be kuurandiŋ, ali la salijiwo tiɲaata, walla ali be kuurandiŋ, ali naata janaaboo soto. أو جاء, waranto a naata, أحد, kiliŋ, منكم, alitolu kono, من الغائط, ka bo kenoo to. غائط. غائط Araabu kaŋo to wo le mu dinkoo ti. Misaali fee dulaa jiiriŋo, a wulumbaŋ teŋ. Wo le mu غائط. I ye a loŋ itolu Araabu duu, Alkuraanoo jiita daameŋ to teŋ, yiroolu maŋ siyaa jee. Beroolu le bi jee aniŋ dulaa dinkariŋolu. Tumoo meŋ na kamoo te keeriŋ, walla niŋ a be keeriŋ a maŋ siyaa, moolu ka taa wuloo le kono. I ye a loŋ saayiŋ le kamoo janjanta. Bari moolu ka taa wuloo le kono nuŋ. I si a je meŋ ka taa wuloo kono, i maŋ yiroo soto, i be dende la daameŋ to. Anduŋ i lafita le moo kana i je, niŋ i ye dinkoo je, i be duŋ na jee le to. Araaboolu ye wo le taa, i ye a tolaa غائط. A naata ke kene to taa faŋo ti nak saayiŋ. Bari a ye a tara kumoo cosaanoo, wo le mu dulaa dinkariŋo ti, dulaa jiiriŋo. Alkuraanoo ko, حتى تغتسلوا, fo niŋ ali ye kuu de. وإن كنتم, niŋ ali keta, مرضى, kuurantoolu ti, أو على سفر, waranto ali tarata taama siloo kaŋ, أو جاء, waranto a naata أحد, kiliŋ ali kono, أحد, kiliŋ, منكم, alitolu kono, من الغائط, ka bo kenoo to, أو لامستم النساء, waranto ali ye musoolu maa, waranto ali ye futuu. فلم تجدوا ماء, ali maŋ naa jiwo soto, meŋ ali se kuu noo a la, pour ka sali, فتيمموا, woto ali si taymamoo ke. Ali si taymamoo ke, صعيدا, dinkiraa la, طيبا, meŋ be seneyaariŋ. Woto ali si taymamoo ke dinkiraa la meŋ be seneyaariŋ. Taymamoo keeɲaa, moo ɲanta wo karaŋ na le. Bari taymamu dulaa fanaŋ moo ɲanta a karaŋ na. I si taymamu bankoo kaŋ, ɲiŋ banku muŋ ko di a ye taymamoo noo le, jaŋ. A ye taymamoo noo le. Beroo, a ye taymamoo noo. Beroo siifaa wo siifaa nak, a ye taymamoo noo. Kotoo, niŋ ate dammaa le bi jee, a ye taymamoo noo le. Bari simentoo, a maŋ taymamoo noo. Basoo, a maŋ taymamoo noo. Tapee, a maŋ taymamoo noo. Yiroo, a maŋ taymamoo noo. Babaroo, a maŋ taymamoo noo. Jooraŋ wo jooraŋ daal, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko i ye bankoo le bii teŋ doroŋ, wo banku mondoo, feŋ maŋ duŋ jee, wo de wo si taymamoo ke noo. Ko ɲiŋ muuloolu meŋ ka i kosi, ka bankoo ɲaamo doroŋ ka a kosi ka a ke muuloo ti, i ye wo le tara laariŋ teŋ, i si taymamoo ke noo a kaŋ. Hani niŋ a tara i ye a loo, anduŋ ite be saasaariŋ ne, i be sujuriŋ wo buŋ kaboo le kaŋ, anduŋ i maŋ a muu, i si taymamoo ke noo a kaŋ. Niŋ i maŋ moo soto meŋ si i maakoyi ka naa keɲe kenseŋo naati i ye meŋ be seneyaariŋ, i maŋ a soto. فتيمموا, ali si taymamoo ke, صعيدا, dinkiraa la, طيبا, meŋ be seneyaariŋ de, meŋ be seneyaariŋ, meŋ be jankuriŋ. Kana taymamoo ke dulaa meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu ka sumunaa jee, i ka jalamutoo ke jee, i kana wo ke. Waaw, silaŋ niŋ i ye taymamoo ke dulaa la meŋ ye a loŋ ko yaarafa kosoo le bi jee nuŋ, i maŋ a loŋ, i salita a fee, i be muŋ ne ke la? Ali maŋ a loŋ de. I ye taymamoo le ke dulaa la, miŋ ye a loŋ ko kosoo le bi jee, bari ite maŋ a loŋ nuŋ. I la taymamoo, fo i la saloo, fo i la salaamu aleykum, wo koolaa, moo naata a fo i ye ko jaŋ, kaari le ka i sumunaa jaŋ. Jumaa le mu wo ti? Yaarafa i maŋ ɲina feŋ ke la. Muqaddimatu isi. Wo goor, wo beteyaata baake. Taaliboo ka ɲininkaa, ka jaabiroo ke a ye meŋ karaŋ nuŋ seruŋ. Wo mu kuu kende baa le ti. Alquraanoo ko, فتيمموا, ali taymamoo ke, صعيدا, dinkiraa la, طيبا, meŋ be seneyaariŋ de. فامسحوا, ali si masahiroo ke, بوجوهكم, ali ɲaadaalu la, وأيديكم, aniŋ ali buloolu la. إن الله, Ala, كان, a keta Mansoo ti, عفوا, yanfalaa lem, غفورا, yanfalaa lem de. Mansa Tallaa ko, ate mu yanfalaa le ti. Wo kamma la, kuwo meŋ ɲanta ke la nuŋ, i ɲanta i kuu la nuŋ janaaba kuwo la, walla i ɲanta salijiyo muta la nuŋ, wo bee a yanfata i ye le saayiŋ. I be taymamoo le ke la doroŋ i ye sali. ألم تر, fo i maŋ jeeroo ke ite Muhammad, إلى الذين, ka taa moolu kaŋ, أوتوا نصيبا, i ye niyo dii i la, من الكتاب, Tawraat kono, I ye niyo dii i la londoo kono. I ye niyo dii i la Ala la kitaaboo kono meŋ keta Tawraat. Alyahuudoolu. Muhammad, i maŋ Yahuudoolu je, i be duniyaa faliŋ na, i be laakira niŋ duniyaa faliŋ na. I la laakira i ka wo le faliŋ duniyaa la. Yashtaruna dalalata, i ka filoo waafu, ka a saŋ. Wa yuriduna, i ka lafi, an tadillu, ali si sila, ali si fili, assabila, siloo la. An tadillu, ali si fili, assabila, siloo la. Itolu ka lafi le doroŋ alitolu misilimoolu, ali ye sila kendoo tu jee doroŋ, ali ye sila kuruŋo nooma. Tukhti'u tariqa al-haqq. Kaatu, i ye a loŋ ko ali be ɲaamiŋ, niŋ ali faata a kono, ali be taa la aljanna. Wo aljanna taa i ka ali hasidiyaa wo la. Wo le ye a tinna itolu la feeroolu, wo lem ka misilimoolu marasa doroŋ, misilimoolu ye misilimeyaa bula. Yuriduna an tadillu sabil. Wallahu, Ala, a'lamu, ate lem lonnaa ti, bi a'daikum, ali la jawoolu la de. Nte le ŋa a loŋ ko Alyahuudoolu mu ali jawoolu le ti. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye. Wa kafa, a kaaɲanta, billahi, Ala ma, waliyan, kantarilaa ti de, alitolu ma. Wa kafa, a kaaɲanta, billahi, Ala ma, nasiran, maakoyirilaa ti de. Min allazina, a tarata moolu kono, hadu, mennu ye a loŋ ko, i ko Alyahuudoolu le mu i ti, yuharrifuna, i ka yelemandiroo ke, alkalima, Tawraat la kumakaŋolu, meŋ Ala ye a jindi nuŋ Muhammad la mankutoo to. I ka a yelemandi, an mawadi'ihi, a dinkiraalu to. Wa yaquluna, i ka a fo kiilaa ye ko, sami'na, ŋa moyiroo ke, i ka meŋ fo, wa asayna, bari ŋa a sooki le, n nte a ke la. Wasma', i lamoyi, ghayra musma'in. Alamaa i kana ke lamoyirilaa ti. Dankaroo lem. Wasma' ghayra musma'in, dankaroo lem Araabu kaŋo to. Wo lem ɲiŋ ti ko, alamaa, wasma', i lamoyi, ghayra musma'in. Ite ka i lamoyi, bari alamaa moo kana i lamoyi ite la. I ka meŋ fo, alamaa kana duŋ moolu sondomoolu kono burayi. I ka kiilaa le danka wo tumoo. I maŋ lafi a la diinoo ye janjaŋ. Wa i ka a fo hani bii, ra'ina, i ka a fo a ye ko ra'ina. Ra'ina, a ka boŋ ko buuɲaa lem Araabu kaŋo to, a ye a tara nendiroo lem Alyahuudiya kaŋo to. I ka a dooyaa, ra'ina. Misaali fee, n na moo dooyaariŋo. A ye a tara ra'ina jaŋ, a ka boŋ ko wo lem n na kantarilaa. Ite le mu ntolu la kantarilaa ti. Misaali fee, ite le ka n yaamari kuu kendoolu la meŋ si n kandandi. I ka a kumandi wo kumoo la, a ye a tara duuma itolu la kaŋo to i ka a neŋ ne. Wa yaquluna, i ka a fo a ye ko, ra'ina. Wa yaquluna, yaquluna, Alkuraanoo maŋ wo naati de. A ko wa, a ye a tara yaquluna le ɲanta naa la. Bari yaquluna meŋ tambita nuŋ wo kaaɲanta. Wa i ka a fo ko, ra'ina, layyan, yelemandiroo kamma, bi alsinatihim, i neŋolu la. Ka i neŋolu yelemandi, ka tooɲaa loŋ, ka faniyaa fo. Moo meŋ ka tooɲaa loŋ, wo koolaa i ka faniyaa fo, Alkuraanoo ka wo le toolaa ko layyan bi alsinatihim. A ka boŋ ko i ye i neŋo le morondo, fo a maŋ tooɲaa fo noo. Wa ta'nan, aniŋ kajafiroo, walla dooyaa, fi diini, misilimeyaa la de. Aniŋ ka misilimeyaa dooyaa. Alyahuudoolu la ɲiŋ daajikoo, taalibe wo taalibe si wo daajikoo soto doo. Ala ye meŋ fo Tawraat to, i ye a bee jenkendi. Woto misilime taaliboo fanaŋ, Ala ye meŋ fo Alkuraanoo kono, i si a bee jenkendi noo. Kaatu i lafita le kaari ye kontaan, i lafita le kaari fanaŋ ye kontaan, i lafita kaari ye kontaan. Wo le ye a tinna i be Alkuraanoo aayoolu bee jenkendi la puru kaari si kontaan. A keta kaaba kuwo ti. Walla i maŋ lafi kaari ye kontaan, bari i lafita le i jiboo, i la jiboo si kuliyaa. Anduŋ niŋ i ye Alkuraanoo yelemandi, i jiboo be kuliyaa la le. Keta kaaba kuwo ti, Ala maŋ n tanka la ŋa duŋ wo kafoo kono. Waaw, Ala m be kiisa la ŋa ke taaliboo ti, meŋ ka Alkuraana aayoo yelemandi puru a la jiboo ye kuliyaa. Walla a ka Alkuraana aayoolu yelemandi ko a silata moo doolu la, a lafita wolu ye kontaan. Waaw. Alyahuudoolu la daajikoo lem. Ra'ina layyan bi alsinatihim. Wa ta'nan, aniŋ ka kajafiroo ke fi diini, diinoo la de. Walaw annahum, niŋ a tara nuŋ itolu, Alyahuudoolu, qaalu, i ye ɲiŋ ne fo ko, sami'na, ŋa moyiroo ke, i ka meŋ banke ite Muhammad. Wa ata'na, ŋa a nooma fanaŋ de. Wasma', i lamoyi, i ye daŋ jee. Wanzurna, i si n fele, i ye n korosi. Fo n be tiliŋo kaŋ baŋ, lakana khayran lahum, a si ke i ye kayiroo ti de. Wo le fisiyaata i la wo kuma foloo ti de. Wa aqwama, wo le tilinta fanaŋ. Walakin, bari, la'anahumullahu, Ala ye i danka le, bi kufrihim, i la kaafiriyaa saabu kamma. Fala yu'minuna, i te toŋondi la, itolu Yahuudoolu, illa qalilan, fo domandiŋ itolu kono de. Ya ayyuha allazina amanu, ya ayyuha allazina utul kitaba, a miira wo lem. Ya ayyuha allazina, alitolu moolu minnu ye a loŋ ko utul kitab, i ye kitaaboo dii i la, aminu, ali toŋondi, بما, feŋ na meŋ, نزلنا, ŋa a jindi, من القرآن. مصدقا, a keta tooɲaayandirilaa ti, لما معكم, meŋ be ali fee de. Alitolu faŋolu ye a loŋ ko, ŋa Alkuraanoo meŋ jindi, aniŋ Tawraat i maŋ fatamfansoo soto. Kaatu nte le ŋa Tawraat jindi, ŋa Alkuraanoo jindi. Woto ali soŋ Alkuraanoo la, ali be soŋ na Tawraat la ɲaadii le, ali te soŋ na Alkuraanoo la? Niŋ ali ye Alkuraanoo soosoo doroŋ, ali ye Tawraat soosoo, ali maŋ a kalamuta. Ali toŋondi. مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس, janniŋ ka tuutuuroo ke, وجوها, ɲaadaalu la de. فنردها, n si a murundi, على أدبارها, a koolu kooma. أو نلعنهم, waranto n si i danka. كما لعنا, komi ŋa dankaroo ke ɲaamiŋ nuŋ, أصحاب السبت, sibiti tiyolu la de. Suratul Baqara ye a fo le nuŋ. I la maamoolu minnu ye a loŋ ko i ye Ala sookiroo ke nuŋ sibitoo luŋo la, Ala ye i yelemandi fenkoolu la. Keebaalu a ye ke seewolu ti, kambaanoolu niŋ sunkutoolu a ye ke suloolu ti. وكان أمر الله, Ala la kuwo keta, مفعولا, keeri kuwo ti de. إن الله, Ala, لا يغفر, a buka yamfa, أن يشرك, moo si fulankafu ke, به, Ala ma de. ويغفر, a ka yamfoo ke, ما دون ذلك, meŋ maŋ ke wo ti, لمن, moo ye, يشاء, meŋ diyaata a ye de. ومن يشرك, moo wo moo ye fulankafu ke, بالله, Ala ma, فقد افترى, wo ye faniyaa dadaa, إثما, junuboo, عظيما, meŋ warata de. Wo ye junuboo le funtindi, عظيما, meŋ warata de. ألم تر, xanaa i maŋ jeeroo ke ite Muhammad, إلى الذين, ka taa moolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko, الذين, moolu minnu ye a loŋ ko, يزكون أنفسهم, i ka i faŋolu seneyandi. Ka a fo ko ntolu le mu kaari diŋo ti, ntolu be teŋ ne, ntolu be teŋ ne. يزكون أنفسهم. Kiilaa ye a fo le nuŋ, a ko Muusaa la mantoolu ye feŋ wo feŋ ke, nte la mantoolu fanaŋ be a ke la le. Ka loo doroŋ ka i faŋ toloo, ntolu be teŋ ne, ntolu be teŋ ne, ntolu be teŋ ne. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم. I ka i faŋ seneyandi. Alyahuudoolu taata fo i ka a fo ko, نحن أبناء الله وأحباؤه. Ntolu mu Ala la diŋolu le ti. Ala ye ntolu le kanu a la joŋolu kono. بل, wo kumoo tu jee. الله, Ala, يزكي, ate le ka seneyandiroo ke, من يشاء, meŋ diyaata a ye de. ولا يظلمون, a buka naasiroo ke joŋolu la baaroo la, a maŋ suuteeroo ke fo ɲiŋ koyita le, fo a finta le, fo ɲiŋ mu kaari le ti. Moo wo moo i la baaroo a buka feŋ naasi jee. فتيلا, hani tamaree juloo, walla a la fatee. Tamaree fatee, فتيل, i ko wo lem niŋ i ye tamaree woto teŋ, wo fenkendiŋo meŋ ka tara jee. Wo fatee koyoo meŋ ka tara tamaree kuloo niŋ fenkoo teema, domotaa teema. Wo lem فتيل. Doolu ko hani, wo lem wo julundiŋo meŋ ka tara a la wo fenkoo teema teŋ, nuwo kaŋ teŋ. Wo lem فتيل ti. I ye a loŋ a dooyaata le ɲaa wo ɲaama doroŋ. Ala ko a buka moo tooɲee, a buka naasiroo ke wo la, hani niŋ a tara فتيل le. Lamina kiloo jee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. Jee le mu n na loo dulaa ti nuŋ. ألم تر, fo i maŋ jeeroo ke, ite Muhammad, aniŋ moo wo moo ka i lamoyi Alkuraanoo la kumakaŋo. Alkuraanoo ka wo maarii le diyaamundi, ka a fo a ye ko ألم تر, xanaa i maŋ jeeroo ke, إلى الذين, ka taa moolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko يزكون أنفسهم, i ka i faŋolu seneyandi, ka i faŋ fisiyandi moolu la, ka a fo ko ntolu be teŋ ne, ntolu mu Ala diŋolu le ti. Ko Alyahuudoolu, نحن أبناء الله وأحباؤه. Ala ko i ye ko kuwolu maŋ tara wo ɲaama. بل, wo kumoo tu jee, الله, Ala, يزكي, ate le ka seneyandiroo ke, من يشاء, meŋ diyaata a ye liimaaniyaa la. A si liimaaniyaa dii a la, a si daajika kendoo dii a la, a si baara ɲiimaa dii a la, a si Ala ɲaasilaŋo dii a la. Wo maarii dammaa le seneyaata de. بل الله يزكي من يشاء. Wo duŋ jooraŋo le meŋ moo ka moo maakoyi noo jee, bari moo buka a dii noo moo la. Ala dammaa le ka a dii. Hani kiilaa buka a dii noo moo la, صلى الله عليه وسلم. ولا يظلمون, i te naasiroo ke la i la baaroolu kono, فتيلا, hani tamaree la, hani tamaree fatee, miŋ ye a loŋ ko a ka tara a kono. I la baaroolu, miŋ ye a loŋ ko moolu minnu ye a loŋ ko Ala ye i seneyandi, i la baara kendoolu, Ala te feŋ naasi la jee. انظر, feleroo ke, ite Muhammad. كيف يفترون الكذب. I ka faniyaa dadaa ɲaamiŋ, على الله, ka a laa Ala kaŋ. Ka a fo ko Ala ko teŋ, Ala ko teŋ, a ye a tara Ala maŋ wo fo. Wo ka ke kuu ti meŋ ka Ala kaawaa baake. Hadamadiŋo fatiyaa, a ye fatiyaa meŋ soto, ka kumakaŋo dadaa ka a laa Ala kaŋ, ka a fo ko Ala le ye ɲiŋ fo, a ye a tara Ala maŋ a fo, wo ka Ala kaawaa baake. انظر، يعني متعجبا. Feleroo ke feleri ɲaa miŋ ye a loŋ ko a be i kaawaa la. كيف يفترون على الله الكذب. I be kaziba le taa la, wo koolaa ye على الله naati. وكفى, a kaaɲanta بالله Ala ma, إثما junuboo, مبينا miŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ law. A ko bari, ɲiŋ junube baa be keriŋ, junuboo dandulaa mu jee le ti. Ka a fo ko Ala ko teŋ, a ye a tara Ala maŋ a fo. Moo si hakkiloo tu wo to de. Alyahuudoolu, Alkuraanoo ka Alyahuudoolu le diyaamundi jaŋ. Bari Kiilaa ye a fo nuŋ ko, Ala mantoolu, i te daajika kiliŋ tu la Alyahuudoolu bala, fo itolu fanaŋ si a taamandi. Alyahuudu lonnaalu ka kuu wo kuu taamandi nuŋ kunuŋ, bii misilime lonnaalu be a taamandi kaŋ. Ka Alkuraanoo nakari doroŋ. Alkuraanoo le mu kitaaboo meŋ moo buka a nakari noo. Hani i ye a nakari, ate be safeeriŋ a ɲaama doroŋ. I te lahoo dundi la noo jee meŋ ti jee, i te bihii dundi la noo jee meŋ ti Alkuraanoo kono. Niŋ i ye a dundi jee, Alkuraana haafijoolu si a bondi jee, i ye a fayi jana. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Bari i ka mennu diyaamundi, i si wolu yelemandi noo, ka i bondi halaaloo kono, ka i dundi haraamoo kono, i ye tara a baaroo la fo janniŋ i be faa la wo kono. Kuu le meŋ a garaawta baake de. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, وكفى به إثما مبينا. Alkuraanoo naata jii kotenke moo kaŋ meŋ i ka a toolaa Ka'b ibn al-Ashraf. Ka'b ibn al-Ashraf, a niŋ a ɲoŋolu, Alyahuudu alifaalu le mu i ti nuŋ. Lonnaa baalu le mu i ti nuŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko i ye Tawraat karaŋ, i ye a loŋ baake. Itolu, biriŋ Kiilaa naata Madiina, i ye kayitoo le safee i niŋ Kiilaa teema, صلى الله عليه وسلم. Ko, Kiilaa ye ɲiŋ ne fo ko Ala mu kiliŋ ne ti. Muusaa fanaŋ ko Ala mu kiliŋ ne ti. Woto hani niŋ itolu maŋ Muhammad nooma noo, i la diinoolu maŋ jamfa ɲoo la. Woto i si ɲoo muta komi i la diinoo bee mu tawhiidoo diinoo le ti. I ye ɲoo muta siiɲooyaa kamma, aniŋ wo ɲoo maakoyoo kamma, diinoo ɲoo maakoyoo kamma, kayiroo damaa si tara i teema. Niŋ Muhammad funtita Madiina ka taa keloo la, itolu te a maakoyi la. Niŋ Alyahuudoolu funtita Madiina ka taa keloo la, Muhammad te i maakoyi la. Bari niŋ jawoo ɲapita Madiina saatee kono, itolu niŋ Muhammad bee le ɲanta ɲoo maakoyi la pour que saatee defend. I ye ɲiŋ ne saayiŋ nuŋ. Kiilaa صلى الله عليه وسلم ye kayiti doo muta, Alyahuudoolu ye kayiti doo muta. Bari a ye a tara i be faniyaa la, haasidoo be faariŋ tep i sondomoolu kono. Tumoo meŋ na i ye Muhammad je doroŋ, i ye a loŋ ko ŋa moo meŋ karaŋ nuŋ Tawraat kono, wo le mu ɲiŋ moo ti. A maŋ naa ke Alyahuudoo ti fo a naata ke Araaboo ti. Ala ye a ke, sanji fulanjaŋo Badar keloo keta. I ye a miira nuŋ ko Muhammad a niŋ a la sembe dooyaa, aniŋ saahiboolu maŋ siyaa, i maŋ kele jooraŋo soto, naafuloo te i bulu, doolu konkoo ka lafi la i faa la. I ye a miira nuŋ ko niŋ keloo keta, Makkankoolu be Muhammad faa la le a niŋ a la saahiboolu bee. Bari Ala naata Muhammad maakoyi Badar keloo kono, a ye Makkankoolu bayi, a ye moo 70 faa jee i la alifaalu kono, i la kele jawaroolu, a ye moo 70 muta jee ka i siti ka i samba naŋ Madiina. Tubaaboolu ka meŋ toolaa victoire. Salfe wo fenkoo daal. Nooroo meŋ a ye a ke, wo kuyaata Alyahuudoolu ye, a maŋ kuŋ i sisoolu kono. Misaali fee, i niŋ moo ye ɲoo muta teeri ti, a ye a tara ate le ye i muta teeri ti, bari ite mu a la jawoo le ti. Niŋ a ye neemoo soto, niŋ a meeta a buka kuŋ noo i sondomoo kono. Fo i si jawuyaa funtindi. Wo le keta Alyahuudoolu aniŋ Kiilaa teema. Ka'b ibn al-Ashraf wo tumoo ate le mu Alyahuudoolu la ɲaatonkoo ti. I naata Alyahuudu 79. Ka'b naata a timmandi, a keta 70 ti. I bee mu Tawraat karannaalu le ti. I bee mu alifaalu le ti. I seleta i la ɲankomoolu kaŋ ka taa Makka. Ɲiŋ kamma ka i la niikuyaa yitandi i la. Keloo la niikuyaa. Biriŋ i taata, Abu Sufyaan le ye i jiyandi. I niŋ a kacaata, kaatu wo tumoo Abu Jahal faata le, faata Badar keloo kono. Saayiŋ Abu Sufyaan le mu fenkoo ti, alifaa ti, Makka saatee kono. I ko i ye ko ntolu naata le pour ka naa sankontoŋo la. Haa. Ali niŋ ali la jawubaa meŋ ye keloo ke. Haa, Ala naata a laɲini, a ye ali busandi. Wo le ye ntolu niyo kuyaa. Wo le ye a tinna n naata ali kaŋ. Pour n niŋ ali si sii ŋa kacaa. Muhammad ye moolu bataandi baake. Abu Sufyaan a niŋ a la moolu, wo jalambatulaa baalu. I ko Ka'b ye ko, silaŋ, n be ali ɲininkaa la, alitolu mu annabiyo moodiŋolu le ti. Tooɲaa ntolu fanaŋ mu annabiyo moodiŋolu le ti. Ibrahima le ye n bee wuluu. Bari alitolu, annabiyo moo siyaata ali kono. Ntolu, a ye sanji 2000 sii, annabiyo moo maŋ wuluu Makka saatee kono. Wo kamma la ntolu maŋ karaŋ, maŋ feŋ loŋ. Silaŋ Muhammad, a la diinoo, Wo le mu tooɲaa ti baŋ, fo ntolu le be tooɲaa kaŋ, ali te feŋ fo n ye jee. Kaabu ibnul Asraf aniŋ a la moolu, i wakilita doroŋ, i ko ɲinnu ye ko Muhammad maŋ tara tooɲaa kaŋ, alitolu le be tooɲaa kaŋ. A ye a tara, Kaab ye ɲiŋ ne fo Abu Sufyaan ko, ali la diinoo mu muŋ ne ti? I ko a ye ko ntolu la diinoo, n ka baaniŋyaa cokiroo kele. N ka sembentaŋo maakoyi. Hijilaalu mennu ka naa hijoo la fanaŋ, ntolu le ka i so jiyo la i ka i miŋ, ntolu le ka i jiyaa, ntolu le ka i domorindi, ntolu le be siiriŋ fanaŋ Ala la buŋo tembe fee. I ko a ye ko alitolu la diinoo le fisiyaata Muhammad taa ti baake. I ye a fo doroŋ pour ka tooɲaa nakari. Hani bii nak i be wo le ɲaama. Bii nak, misilimoolu be a try kaŋ pour kiilaa niŋ alyahuudoolu be ɲaamiŋ nuŋ, misilimoolu niŋ kiristiyaŋolu ye tara wo ɲaama. A te beŋ na de. N si a fo misilimoolu ye ko a te beŋ na. Anduŋ a te beŋ na. Alkuraanoo le ko a te beŋ na. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى. Ali maŋ a karaŋ nuŋ Suratul Baqara? Fo Alkuraanoo be faniyaa la. Misilimoolu ka ɲiŋ meŋ try, a te beŋ na. Wallahi, Alkuraanoo le ko a te beŋ na. A ye lan le naati, a ko a te beŋ na. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Fo niŋ ntolu surrendata de, ŋa n na misilimeyaa buloo diinoo tu jee fereŋ, ŋa naa surrender ŋa duŋ i la diinoo kono. Wo tuma a be beŋ na le. Bari maadaama n ka wadani, n ka suŋ, n ka sali, n ka jakoo bo, n ka taa hijoo la, a te beŋ na. N ka meŋ try a te beŋ na. N si a loŋ wo ɲaama. Alkuraanoo jiita Kaab kaŋ, Kaab ibnul Asraf, aniŋ a ɲoŋolu. A ko, ألم تر, fo i maŋ jeeroo ke, إلى الذين, ka taa moolu kaŋ, أوتوا نصيبا, i ye niyo dii la, من الكتاب, Tawraat kono. I ye a karaŋ, fo i ye niyo soto jee. I ye a loŋ, Ala la kumoo, moo ka niyo le soto jee, bari moo buka a bee kumbankaa bee loŋ. I ka niyo le soto jee doroŋ. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko أوتوا نصيبا من الكتاب. Moo wo moo ka i faŋ londi ko i ye Alkuraanoo bee loŋ, i ka i faŋ ne ketu. Niŋ i maŋ ke ko i be labaŋ na i ye ke jaahiloo ti. Tawraat fanaŋ wo ɲaama lem. Tawraat meŋ jiita Ala la joŋo kaŋ Muusa. Wo Tawraat joroosoo meŋ yelemoo maŋ dundi jee. Moo buka a bee loŋ, i ye a kulloo bee loŋ. N maŋ bii Tawraat fo de. Miŋ ye a loŋ ko Talmud be a kono le, Talmud. Talmud, wo Tawraat kutoo le meŋ Alyahuudoolu le ye a taalif, saayiŋ i ye a joosayindi Ala la Tawraat la, i ka wo le karandi i diŋolu la. Niŋ i taata wo Talmud kono, i si a tara jee, i ka a fo ko اليهود شعب الله المختار. Itolu lem Ala la population ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye i tomboŋ hadamadiŋolu kono. Itolu lem moolu ti minnu ye a loŋ ko, Alyahuudoo musoo niŋ i ye a jeena, i ye junuboo soto. Bari Alyahuudoo koolaa, i ye musoo wo musu jeena, tana ti jee. I ka wo le karandi i diŋolu la. Ko alribaa, ka a domo Alyahuudoo bala, a haramta le. Bari Alyahuudoo tanoo ka ribaa taamandi hadamadiŋ toomaalu kono, wo nte tana ti. I ko Talmud le ka wo fo i ye. Wo si ke noo Ala la kumoo ti? N maŋ Talmud fo. N ka Tawraat le fo. Injiil fanaŋ a be wo le ɲaama bii. Injiil a be wo le ɲaama bii. A bee le yelemata. ألم تر, fo i maŋ jeeroo ke, إلى الذين, ka taa moolu kaŋ, أوتوا نصيبا, i ye niyo dii la, من الكتاب, Tawraat kono. يؤمنون, i ka toŋondi, بالجبت, saytaanoo la, والطاغوت, aniŋ saytaanoo. بالجبت, jalaŋo la, والطاغوت, aniŋ jalaŋo. Jalaŋolu toolu lem, miŋ ye a loŋ ko doo Kuraysinkoolu ye a toolaa nuŋ jibt, doo ye a toolaa taaguut. I ka le batu nuŋ, يعني صنمان لقريش. الجبت والطاغوت كانا صنمين لقريش. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ye i too naati. I la jalaŋolu siyaata nuŋ, bari waati doo bi jee, Alkuraanoo a ka jalaŋ baalu le tomboŋ doroŋ, i si a je a ye a naati. Komi Manaata niŋ Uzza, a ye a naati Suuratu Najmi. يؤمنون, i ka toŋondi, بالجبت, jibti la, والطاغوت, aniŋ taaguut. ويقولون, i ka a fo, للذين, moolu ye, كفروا, mennu kaafiriyaata, ko Abi Sufyaan aniŋ a ɲoŋolu, ka a fo i ye ko, هؤلاء, ɲiŋ moolu, wo lem alitolu. هؤلاء, ɲiŋ moolu, بمعنى أنتم. أهدى, itolu le tilinta, من الذين, ka tambi moolu la, آمنوا, mennu toŋondita Ala la aniŋ a la kiilaa, سبيلا, siloo la de. أنتم أقوم طريقا من محمد وأصحابه. I ka wo le fo i ye. أنتم أقوم طريقا من محمد وأصحابه. Alitolu le siloo tilinta ka tambi Muhammad la aniŋ a la fenkoo. Tuma meŋ na i faŋo ye a loŋ ko i be faniyaa la. Keta kabakuwo ti. Hadamadiŋo duniyaa intérêt, a ye a mune, a ye a gaɲe. Anduŋ a ka tambi le. Mennu ye ɲiŋ kumoo bankee nuŋ i le, a maŋ baŋ fereŋ baŋ, a banta le fereŋ. أنتم أقوم من هؤلاء طريقا، ولم أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Ala ko, أولئك, wo moolu, الذين, moolu lem, لعنهم الله, Ala ye i danka. ومن يلعن الله, Ala ye moo wo moo danka, فلن تجد, i te sotoroo ke la, نصيرا, maakoyirilaa, له, ate ye de. Ala ye moo wo moo danka, A maarii te maakorilaa soto la dulaa to de. Malaayikoo nte, annabiyomoo nte, moo kote nte. Moo te i maakoyi la noo. Ala ye moo wo moo danka moo to, i maakoyi la noo. أولئك الذين لعنهم الله. Ala ye i danka le. Woto yaara faŋ, Ala la kuŋo yelemandoo, a ka Ala la dankaroo le saabu. Woto taaliboo si bori a la. Moo kana i duku, moo kana i neenee, moo kana darajoo yitandi i la, darajoo siloo yitandi i la, moo kana mararoo siloo yitandi i la, fo Ala ye meŋ fo i ye a loŋ, a ye koyi lew, i ye a yelemandi. A ka laanatullahi, a ka wo le saabu moo ye. Ali si a hakkiloo tu jee baake siniŋ. Kaatu niŋ bii be tiɲaariŋ, joŋyaa miiroo to moo si a miira ko saama le be garaawo la ka tambi bii la. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم, wo kumoo tu jee, لهم, fo duŋ a tarata i ye, نصيب, niyo, من الملك, mansayaa la. Niŋ a tara nuŋ, i ye mansayaa soto. فإذا, wo tumoo, Alyahuudoo, Ala ka wo le diyaamu hani bii. Aniŋ moo wo moo miŋ ye a loŋ ko Alyahuudoolu la miiroo wo le be sondomoo kono. Hani niŋ a tara Muhammad la lasiiloo le mu i ti. Ala Alkuraanoo ka ite le fo de. أم, wo kumoo tu jee, لهم, fo duŋ a tarata i ye, نصيب, niyo, من الملك, mansayaa la. فإذا, wo tumoo, niŋ a tara nuŋ itolu mansayaa be itolu le bulu, itolu le ka moo toloo, i ye ke noo mansa ti duniyaa kono. لا يؤتون الناس, i te diiroo ke la moo la, نقيرا, hani tamare fatii. نقير بمعنى فتيل. فتيل, Araabu kaŋo, i ko wo lem wo julundiŋo meŋ ka tara tamaree bala teŋ. Niŋ i ye tamaree teŋ ka a kuloo. I ye a loŋ a teema i ka wulumbaŋo le je jee, julundiŋ ka tara jee. Doolu ko wo lem فتيل ti. نقير nak wo lem a kuŋo, a bata kuŋo, wo domandiŋo meŋ ka tara jee. Wo lem نقير. Bari feŋ dooyaariŋo doroŋ ne mu. Feŋ dooyaariŋo le mu. فلا يؤتون الناس نقيرا. Alkuraanoo ko, Alyahuudoolu haasidiyaata le hadamadiŋolu la duniyaa kono. Fo hani a tara nuŋ mansayaa be itolu le bulu, moo te ke la mansa ti duniyaa kono. Denu i dammaa le be faŋ toloo la duniyaa dunkeelu bee. إذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم, wo kumoo tu jee, يحسدون الناس, fo i ka moolu haasidiyaa baŋ? على ما, feŋo kaŋ, آتاهم الله, Ala ye i soo a la, من فضله, Ala fisamanteyaa la, wo lem annabiyoomoo-yaa. Ɲiŋ Alkuraana aayoo fanaŋ, i ko Alyahuudoolu ka misilimoolu diyaamundi nuŋ ka a fo i ye ko, alitolu la ɲiŋ moo maŋ ke annabiyomoo ti. I si a je misilimoolu si a fo i ye ko, ali daliiloo naati ka a fo ko Muhammad maŋ ke annabiyomoo ti. I si a fo i ye ko ɲiŋ, niŋ a keta annabiyomoo ti nuŋ, a te soola la musoo la, anduŋ ali a juubee a la musoolu siyaata ɲaamiŋ. I ye a loŋ kiilaa biriŋ a beleta, a ye musu kononto le tu koridaa kono. I ka a fo i ye ko ali musu kononto, moo kiliŋ musu kononto. Ɲiŋ niŋ a tara nuŋ Ala ka a diyaamundi, a si wo ɲaa sotoo ke, ka musu kononto mara. A ye a tara haasidiyaa le mu. Bari i faŋo ye a loŋ ko musu konontoo maŋ Ala batoo tiɲaa. I faŋo ye wo loŋ ne. Kaatu, itolu la annabiyomoo kiliŋ bi jee, wo ye musu 100 le soto nuŋ. Annabilaa Daawuda, musu 99, a ye wo le soto nuŋ. A la generaloo, meŋ a la soojeer kuntiyoo taata kele dulaa to, a faata jee, a ye a la musoo taa, saayiŋ musu jelu le be a bulu? Musu 100 le be a bulu. Anduŋ i la annabiyomoo le mu, i maŋ feŋ fo a la kuwo to, i ye i faŋ ɲinandi a la. Muhammad ye kononto soto, ɲiŋ ye 99 soto, labaŋo a ye 100 soto. I ko ɲiŋ mu annabiyomoo ti, bari ɲiŋ te annabiyomoo ti musoo la siyaa kamma. Wo keta kaaba kuwo ti. Haa, wo mu haasidiyaa ti. Alkuraanoo ko, أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Bari wo faŋ dooyaata le. N si misaali koteŋ naati. Daawuda ate ye 100 dammaa le soto. Daawuda diŋo, meŋ keta Suleymaan, ate ye musu 1000 ne soto. Musu 1000 ne be a bulu nuŋ. Foro musoo, mennu mu foroo ti nuŋ, wolu mu 300 le ti. Joŋ musoolu mu 700, wo mu jelu le ti? 1000. Annabilaa Suleymaan, musu 1000 ne be a bulu nuŋ. Waaye 1009 fatata de. Haa? Anduŋ Suleymaan, Ala ye a seedeyaa ko annabiyomoo le. Ala ye a seedeyaa Alkuraanoo kono. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Haa. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko i ye Muhammad haasidiyaa le doroŋ, Ala ye fisamanteyaa meŋ dii a la. Ka a ke annabiyomoo ti, aniŋ a la ɲiŋ musu kendoolu miŋ ye a loŋ ko, i bee liimaaniyaa be faariŋ tep i sondomoolu kono. I bee naata yelema i keta karandirilaa ti. I ye misilimeyaa karandi misilimoolu la baake. Kaatu kulloo doolu bi jee, kiilaa bala, a niŋ a la taamandiri ɲaa, i dammaa le ye wo loŋ. I ye a dii misilime musoolu la. Misilime musoolu fanaŋ ye a dii keelu la. Bari labaŋo faŋ, keelu fanaŋ ka naa kiilaa la nomoɲoolu waliŋ ka i ɲininkaa. Kaatu kiilaa la nomoɲoo ka a je i ɲaa la a maŋ haraam. Muŋ ne ye a tinna a maŋ haraam? Itolu mu misilimoolu bee baamaa le ti. Ko moo wo moo i wuluu baa, a haraamta i la ɲaameŋ, kiilaa la musoo le haraamta misilimoolu bee wo le ɲaama. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Niŋ ali taata Suratul Ahzab, ali be a tara la jee. Ko kiilaa nomoɲoolu, wolu mu wuluulaalu le ti, ntolu wuluulaalu le ti. Ko janniŋ alkiyaama loo luŋo, moo wo moo mu kiilaa mantoo ti doroŋ, kiilaa la nomoɲoo mu i wuluu baa le ti. Wo le ye a tinna, i funtita banta i ye moolu karandi misilimeyaa la. Ko naa Aysatu be ɲaamiŋ, aniŋ naa Hafsatu be ɲaamiŋ, aniŋ Ummu Salamata ɲolu, Zaynabu bintu Jahsin ɲolu. Ɲinnu bee i be a tara la Alkuraani haafijoolu lem, i ye kiilaa la hadiisoolu, i ye jamaa fanaŋ tanka jee. Woto wo musoolu, i siyandoo maŋ ke kesi ti. على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا, ŋa diiroo ke nuŋ, آل إبراهيم, Ibrahima dunkeelu, الكتاب, Tawraat, والحكمة, aniŋ annabiyoomooyaa. Jaŋ na kitaaba, kitaaboolu lem. آل إبراهيم, ŋa kitaaboo jindi i kaŋ nuŋ. كتاب بمعنى الكتب. Ŋa kitaaboolu jindi i kaŋ nuŋ. والحكمة, aniŋ annabiyoomooyaa. وآتيناهم, ŋa diiroo ke i la nuŋ, ŋa i so, ملكا, mansayaa, عظيما, meŋ warata de. I ka meŋ fo ko Muhammad mu mansakee le ti, a maŋ ke annabiyoomoo ti. Waayi, xanaa itolu ɲinata le, Ibrahima diŋolu, ŋa annabiyoomooyaa jindi jee, ŋa i ke mansakeelu ti fanaŋ. Mansayaa miŋ ye a loŋ ko a semboo warata fanaŋ. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Annabilaa Suleymaana, ate la mansayaa warata fo a ka a fo ko, Maariyo, i si n so mansayaa la miŋ ye a loŋ ko لا ينبغي لأحد من بعدي. رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Ala maŋ ye n so mansayaa la meŋ moo koteŋ te a soto la duniyaa kono. Anduŋ annabiyoomoo lem. Woto i kana i faŋ ɲinandi. Haasidiyaa le ye sondomoolu muura. ومنهم, a tarata i kono, من, moo meŋ, آمن, a toŋondita, به, Muhammad. Alyahuudoo doolu bi jee, wolu toŋondita le. Hani bii wo be ke kaŋ ne. Hani bii, Alyahuudoolu niŋ Nasaaraalu, hani bii doolu ka bo i kono le diyaa kuyaa, i ye naa duŋ misilimeyaa kono, i ye i baadiŋolu fili jee. I ye a loŋ ko i be tuluŋolu la. ومنهم من آمن به. Bari i keta karannaa ti ɲaa wo ɲaama, i too cikata ɲaa wo ɲaama itolu kono, Alyahuudoolu walla Nasaaraalu. I sonta i la londoo la ɲaa wo ɲaama, niŋ i dunta misilimeyaa kono, i si soŋo ɲini i ye. Ko i ɲaa le maata baŋ, ko i maŋ kummaayaa le baŋ, ko i confuse ta baŋ, bari i be feŋ ɲini la de, i be meŋ tapu la i bala, meŋ si a tinna duniyaa si ɲini i la. Haasidiyaa ate Ala maŋ tanka la, a maŋ beteyaa. فمنهم, a be i kono, من, moo meŋ, آمن, a toŋondita, به, Muhammad. ومنهم, a bi jee, من, moo miŋ ye a loŋ ko صد, a ye a koo dii, عنه, kiilaa la. A maŋ toŋondi kiilaa la, صلى الله عليه وسلم. A ye a koo dii a la fereŋ, i ye tooɲaa wo tooɲaa yitandi a la, a ka i dayi le. وكفى, a kaaɲanta, سعيرا, dimbaa duŋo la, سعيرا, janoo la, بجهنم, jahannama dimbaa. A ko bari, jahannama ye i wasa le. Nene ŋa a fo, n na kafuɲoomaa kiliŋ. N ko a ye ko, nte de a ye n jaakali baake. Tooɲeerilaa baalu minnu be duniyaa kono, n ye a loŋ ko any problem duniyaa kono jaŋ, itolu le ye a cause. Bari niŋ itolu pareeta doroŋ i la mansayaa ye tenteŋ doroŋ, i la neemoo ye continuer. Kuu buka ke itolu la, wo ye n jaakali baake. A ko n ɲe ko dimbaa le ka i soto.